Nrov nrhub rau lub paub koj ntag mas. Kua tsawg zog no. Tso kua ntxiv yom? Tso ntxiv lawm. Tsawg zog. Tso kua kom ntau. Plaws hauv kua. Nqa hlo lub thoob kuv sim me ntsis saib puas qab ntsis. Nqa hlo lub thoob los sim sau npau a. Twb xav mas tso kawg no kom plaws hauv kua. Koj, thaum ntawd peb noj lub tsev nyuj nyuj na yom. Kua tsw kawg kag tab sis noj noj cov noj noj tag. Lub tsev nyuj nyuj yus poob kawg na. Tag. Lub ho tsis tau noj tab sis cas nyuj nyuj plab peb noj, nyuj nyuj plab qab. Rab dav koj huv mas. Ntxiv tau tau. Peb ces peb tuaj qhov ko xwb. Tso yog ib ntag koj siv peb puas ntxim, tso kuv txob puas laib ntxim tso, peb tso peb no tej. Saib txhia puab noj koj txob. Plaus ces plaus ncaws ncaws ncaws. Lab los txob ntxim no yom. Ob nplais lub thaj kom peb tug xyaum thaj ntshai no. Tshuav cov kuv haj. Thaj ntshai no. Nyob tus koj aib ha. Ob nplais lub thaj, thaj ntshai no. Cas li yuav noj ces los ko taw lawm. Noj me nyuam kua na. Kua tsuav. Txhob thaij heev mas. Muab rawv tag ntxiv. Rawv tag ntxiv sab tid.